Kubera iki wicaye? Kubera ko utuje? Kubera ko uvuga ngo Imana ibishatse nzoronka iki, nzoronka kirya, nzoronka na kiriya? Kubera iki twicara tukiyumvira ko ubuzima buzizana tutabigize mu ruhara? Mbega Imana ko ari yavuze ngo nzohezagira ibikorwa by'amaboko yanyu, yoba yarihenze? Ahandi naho ikavuga ngo musabe muzohabwa, murondere muzoronka, muramutse muzokugururirwa. Ivyo biri muri Matayo igice c'indwi ku murongo w'indwi. Mbega gusaba ni ukwicara mu nzu ku buriri bwawe hama ngo bizizana? Ivyo utegera hari aho mwoba mwaravuganye n'Imana ko bizoza bigusanga mw'itiro? Mugenzi, ico mbona ni uko twova mw'itiro tugakoresha ubwenge Imana yaduhaye, tukarondera ibizodutunga ejo hazoza. Twige gukoresha neza umwanya muto dufise, tuwukoreremo ibiduteza imbere, duhungire kure abo bose bodushora mu bidusamaza, atahandi vyotugeza atari ugusaza ataco twimariye. Hari umutama yambwiye ngo profite de la vie pendant que tu es jeune, fais le plus d'expérience possible, tu n'as pas de place pour les regrets. Koresha ubuto bwawe mu kurondera agakoni uzitwaza mu busaza. Rondera ubunararibonye mu byo ukora byose uko bishoboka kose. Nta mwanya wo guta ufise. Kazoza kawe kari mu biganza byawe. Kazoza kawe ni uteza kukarema. Hari uwundi musaza yambwiye ngo ubuto ntibwaguhenda, ubusaza buzogukosora. Nk'ibisanzwe yari Jules Ndayikeza kuri Jules Mutebutsi Official. Kora subscribe, like, comment na share kugira ngo uzoronke ibindi biganiro ducesha kuri channel. Naho ubutaha.